Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak maluk haree-na'in televizaun Timor Post. Hamutuk fali ho ha'u Jeremias Soares iha programa Bainaka Espesiál. Oras ne'e daudaun hamutuk ho ha'u iha estúdiu mini televizaun Timor Post, Bebora Dili, jurista timoroan, doutór Sérgio Quintas. Benvindu, doutór. Obrigadu. Asuntu balu kraik kmanek ida-ne'e, ne'ebé ohin ita sei toka maka liga liu ba eleisaun, polémika eleisaun ba komisáriu, Komisaun Antikorrupsaun nian. Liuliu komisáriu foun ne'ebé sei troka doutór Sérgio Hornai. Maluk haree-na'in sira, ita hatene katak doutór Sérgio Hornai nia mandatu termina ona iha dia 21 de janeiro tinan ne'e. Maibé to'o agora sei mosu hela, maske governu propoin ona kandidatu úniku ida, maka doutór, eis-prokuradór Jerál Repúblika doutór José Ximenes, maibé daudaun ne'e sei mosu hela polémika iha Parlamentu Nasionál. Tanba maske Parlamentu ajenda ba dala hitu ona, hodi, maibé deputadu, tanba tuir lei tenke preenxe deputadu prezente 49, maibé durante ne'e deputadu husi bankada CNRT hamutuk 19 kontinua la marka prezensa iha plenária. No situasaun ida-ne'e dada to'o ohin loron seidauk iha ema ruma ne'ebé serteza para hodi lidera instituisaun independente hanesan KAK. Razaun ne'ebé CNRT kestiona maka tanba kandidatu úniku ne'ebé governu propoin, eis-prokuradór José, Prokuradór Jerál doutór José Ximenes, enkuantu bankada governu mantein ho ema ne'ebé governu propoin. Oras ne'e daudaun, doutór Sérgio Quintas, hanesan mós Defensoria Públika ne'ebé hala'o knaar iha área justisa nian, liuliu iha lei, atu fó ninia perspetiva, hanoin ruma kona-ba situasaun ida-ne'e ba públiku. Oinsá atu hetan figura ida di'ak liu para merese lidera instituisaun independente hanesan KAK. Doutór, oinsá ita-boot nia akompañamentu ba polémika ida-ne'e kona-ba to'o agora Parlamentu Nasionál seidauk iha konsensu ida hodi hili komisáriu foun ba Komisaun Antikorrupsaun nian. Doutór nia haree oinsá? Antes atu responde ita-nia perguntas, em primeiro lugar, ha'u agradese ba Timor Post ne'ebé mak konvida ha'u mai iha imi-nia estúdiu. Agora, kona-ba polémika atu hili komisáriu KAK foun, ha'u hanoin Parlamentu Nasionál la iha seriedade kona-ba atu hili figura para atu troka doutór Sérgio Hornai, atuál komisáriu KAK foun. Tanba saida, antes ne'e tuir loos sira diskute ona, molok komisáriu KAK ne'e nia mandatu termina. I lei númeru 8/2009, iha artigu 7 no 11, liuliu kona-ba prosedimentu no hili komisáriu KAK foun. Ita hatene katak kuandu atu hili komisáriu KAK foun, tenke proposta mai husi Primeiru-Ministru. Mas no fim ita haree proposta ne'e figura ida de'it ne'ebé maka propoin husi Primeiru-Ministru. Ha'u hanoin ida-ne'e mós ladún di'ak, porque pelumenus hanesan iha proposta rua ka tolu para bá iha Parlamentu, para Parlamentu bele iha opsaun. Se propoin naran ida de'it, ne'e mós sai hanesan razaun ne'ebé mak hamosu polémika. Ne'e mak polémika ne'e agora ita haree CNRT ho Fretilin ho nia aliadu sira. Agora diskute daudaun, to'o polémika ne'e agora seidauk kotu. Enkuantu se polémika ne'e seidauk kotu, ne'e afeta mós ba instituisaun Estadu ida-ne'e. Tanba ita hatene katak KAK ne'e nu'udar instituisaun Estadu ne'ebé mak importante tebes para atu asegura nia funsionamentu no atu proteje sasán Estadu nian. Ne'ebé ita lakohi para instituisaun Estadu ida-ne'e ne'e la iha lideransa. Porque ita hatene, se lideransa KAK ne'ebé mak atuál, tuir ha'u-nia entendimentu, nia la iha ona lejitimidade. Tanba saida? Nia la prenxe formalidade ne'ebé maka lei númeru 8/2009, iha artigu 7 no 11, la prenxe. Entaun, kuandu nia pratika aktu administrativa ruma, la prodús efeitu jurídiku ruma. Tuir loloos devia deputadu sira, hanoin ida-ne'e, labele indika diretamente husi be prezidente, depois dehan katak ba asegura instituisaun Estadu ida-ne'e. Atu asegura saida? Tuur de'it iha ne'ebá, hodi simu osan de'it? Hanoin ida-ne'e labele. Tuir ita-boot nia haree, perspetiva ita-boot nian. Komisáriu ne'e ema ida hanesan ne'ebé? Tenke independente, independente ida oinsá? Tuir ha'u-nia entendimentu, antes atu responde ita-nia perguntas, ba ha'u, ha'u preokupa uitoan kona-ba proposta ne'ebé maka Primeiru-Ministru propoin ba figura ida be agora Primeiru-Ministru propoin ba, ha'u kestiona kona-ba nia independénsia no imparsialidade. I ita hotu hatene katak ita bele simu razaun ne'ebé maka deputadu balu, deputadu CNRT balu aprezenta. Ne'e tama iha ita-nia rasiosíniu. Katak figura ida ne'ebé maka Primeiru-Ministru aprezenta, neste momentu, nia hanesan nu'udar asesór iha gabinete Primeiru-Ministru. Se ita haree ko'alia kona-ba imparsialidade, independénsia, susar uitoan. Porque iha lei númeru 8/2009, mós ko'alia kona-ba elejibilidade. Elejibilidade ne'e haree husi be, por ezemplu, majistradu judisiál, majistradu Ministériu Públiku, defensór públiku, ou advogadu ne'ebé maka iha kapasidade, iha kredibilidade, ou polísia, investigadór sira. Entaun, sira-ne'e, kuandu ezerse hela sira-nia funsaun, mak ita bele konsidera katak sira iha imparsialidade, iha independénsia. Mas kuandu tama ona iha be área polítiku, sai hanesan asesór. Ba ha'u, ha'u kestiona kona-ba nia imparsialidade. Entaun, kuandu ita ko'alia kona-ba independénsia, imparsialidade, ema ne'ebé maka labele sai hanesan asesór polítiku ruma, ou ba iha gabinete sira-ne'e ka. Pelumenus tuur, ezerse nia funsaun iha kargu independénsia ida, independente ida. Por ezemplu, hanesan Ministériu Públiku, é Ministériu Públiku duni. Kuandu juís, juís duni. Ou kuandu defensór públiku, defensór públiku duni. Defensór ou majistradu judisiál ka, ou majistradu Ministériu Públiku, ou defensór públiku ka atuál ne'ebé mak ezerse nia funsaun. Ou hanesan polísia. Mas kuandu fora husi ne'e, ita preokupa kona-ba nia independénsia. Entaun, nusá mak la hili advogadu ka, ou sidadaun ne'ebé maka ita konsidera hanesan imparsialidade. Iha imparsialidade. Doutór nia haree se la sala, hafoin komisáriu nia mandatu termina tiha iha dia 21 de janeiro tinan ne'e, Parlamentu Nasionál mós, komisáriu atuál simu mós karta ofisiál husi Parlamentu Nasionál atu estende tan nia mandatu ba hodi hein to'o komisáriu foun ne'e iha. Doutór nia haree ne'e, ohin doutór kestiona kona-ba buat ruma. Mais ou menus ne'e kontra lei ka lae? Ha'u hanoin ne'e kontra lei. Kontra lei tanba saida? Iha lei númeru 8/2019, iha artigu 11, númeru 1, hateten hanesan ne'e, komisáriu ne'e hili ba mandatu tinan haat nian. Mandatu tinan haat. I depois iha númeru 2 ne'e hateten, mandatu komisáriu nian hotu rasik, automatikamente hotu ona. Hotu. Kuandu tinan haat, hotu ona. Hotu ona. Labele tan be, kuandu estende, wainhira prenxe nia formalidade. Formalidade. Formalidade ne'e mak ohin ha'u dehan ne'e. Tenke liuhusi plenáriu Parlamentu, depois liuhusi be eleisaun, i toma pose. Toma pose. Be, agora ida be indika diretamente husi prezidente Parlamentu ne'e, toma pose ona ka? Ou liuhusi eleisaun ka? La iha. Ne'e mak ohin ha'u dehan ne'e. Se ita indika diretamente komisáriu ne'e, ohin ha'u dehan tiha ona katak, kuandu nia pratika aktu administrativu ruma, sei la prodús efeitu jurídiku ruma. Efeitu jurídiku. Sei la vale. Kuandu, tanba hanesan ne'e, ita hatene katak iha artigu 7, kona-ba lei korrupsaun nian ne'e. Korrupsaun. Knaar komisáriu ne'e lubuk ida. Ne'e ka? Ida mak, por ezemplu, ha'u temi de'it. Ida maka kontrola legalidade hahalok sira ne'ebé dilijénsia prevensaun no investigasaun kriminál nian ne'ebé komisaun halo. Nia bele halo ida-ne'e ka lae? Ou, por ezemplu, bele halo rekrutamentu ba investigadór sira. Kuandu ó komisáriu ida atuál, ó hasai de'it espasu administrativu ida mak ó halo be rekrutamentu ka, ó indika be investigadór ruma halo investigasaun. Ó-nia despaxu ida be ó hasai ne'e, La iha efeitu jurídiku. La iha efeitu jurídiku ruma tanba la prenxe formalidade. Ida-ne'e mak tuir loloos membru Parlamentu sira hatene. Se ema bele fiskaliza. Fiskaliza nia aktu ida-ne'e. Fiskaliza halo nu'usá? Bele halo buat ida be rekursu kontensiozu ba iha tribunál. Será que be komisáriu nia be aktu ne'e iha, prodús be efeitu jurídiku ruma ka lae? Ne'e mak ohin ha'u dehan katak Sérgio Hornai agora ne'e nia la iha ona lejitimidade. Doutór nia haree aktu sira ne'ebé mak Parlamentu hatudu ne'e, deputadu sira hatudu ne'e, mais ou menus, be deputadu sira ne'ebá ne'e iha sensivel ba kombate korrupsaun iha Timor-Leste ka lae? Ita haree ho maneira ida hanesan ne'e ne'e, deputadu sira ne'e la iha be seriedade, no la sensivel. Se sira sensivel karik, iha seriedade, ne'e mak ohin ha'u dehan ne'e. Devia antes komisáriu atuál ne'e nia mandatu sesa ka termina ne'e, sira diskute ona. Diskute ona para iha konsensu ruma para lori be kandidatu komisáriu ne'e mai iha Parlamentu para sira diskute. Agora, ha'u hanoin, ha'u ladún iha koñesimentu kle'an kona-ba rejimentu Parlamentu, mas ha'u, tuir ha'u-nia entendimentu, devia deputadu sira ne'e prenxe forum, por ezemplu, hanesan bankada CNRT, CNRT, tama hotu iha forum iha ne'ebá, se karik proposta governu nia aprezenta iha ne'ebá, sira diskute, depois halo votasaun, se karik be votasaun maka proposta ida-ne'e ne'e sumba ka la pasa, ha'u fiar katak governu bele hato'o fali proposta foun, propoin fali naran seluk. Mas no fim, ita haree deputadu sira, liuliu partidu opozisaun, lakohi tama iha forum ida-ne'e, depois dada fali prosesu eleisaun ida-ne'e. Se ida-ne'e mak kontinua, ha'u hanoin ne'e implika ba funsionamentu be KAK ne'e rasik, instituisaun ne'e rasik. Ita labele dehan katak Parlamentu indika tiha ona be komisáriu atuál be asegura be funsionamentu. Asegura funsionamentu. Asegura halo nu'usá ida-ne'e? Asegura. Será que nia tuur de'it para atu simu osan de'it, ou hodi be orienta de'it nia subordinadu sira ka halo nu'usá? Mas se nia pratika aktu administrativu ruma, kuidadu. Kuidadu tanba saida? Ema bele lori ba iha tribunál, liuhusi be rekursu kontensiozu, dala ruma. Sé mak atu responsabiliza? Estadu. Estadu. Doutór, ko'alia kona-ba kompeténsia. Karik iha ona, iha duni ona kompeténsia tuir lei hodi kombate korrupsaun iha Timor-Leste ka? Kamu sá, doutór, durante. Ha'u-nia hanoin, lei númeru 8/2009 ne'e seidauk efetivu, ou seidauk másimu. Másimu. Presiza hadi'a lei ne'e. Tanba ita hatene katak lei ida-ne'e ne'e só apenas halo investigasaun de'it. Investigasaun, em termos de halo prevensaun, mas la kombate. La kombate. Problema kan ida-ne'e. Tanba saida? Ohin ha'u dehan katak sira halo de'it knaar investigasaun nian de'it. Knaar investigasaun ida-ne'e ne'e mós tutela ba Ministériu Públiku. Kuandu sira halo tiha investigasaun hotu, sei lori ba Ministériu Públiku. Ministériu Públiku, i Ministériu Públiku mak sei dirije sira. Karik iha faze investigasaun ne'e, karik buat ruma la kompletu, tenke lori fila fali ba. I depois, la'ós ida-ne'e de'it. Ha'u hanoin to'o tempu ona halo be revizaun lei ida-ne'e. Lei. Ida maka ita haree halo nu'usá para tenke be la'ós hanesan halo apreensaun ka ezekuta de'it objetu prendidu ne'ebé mak iha ligasaun ho be korrupsaun ne'e. Mas se bele tenke halo buat ida be gravasaun. Gravasaun ka buat ida be gravasaun ba be móvel, telemóvel sira-ne'e ka komunikasaun telefone. Ida-ne'e importante. Importante. Tuir loos, buat sira hanesan ne'e tenke komunika ho be kompañia sira-ne'e. Tanba ita haree buat ida liuhusi be komunikasaun telemóvel ne'e. Ne'e maka fasil tebes, fasil tebes para ema atu be pratika aktu korrupsaun ne'e. Ita kompara ho be rai seluk-seluk, buat ida gravasaun be telemóvel sira-ne'e fasil tebes. Fasil tebes. Por ezemplu, hanesan iha alfándega ka, iha diresaun terra propriedade ka, instituisaun Estadu ne'ebé mak ita sente katak iha posibilidade boot, iha risku para be ema bele halo pratika aktu korrupsaun sira-ne'e. Ida-ne'e ne'e tuir loos be halo gravasaun. Kada indivíduu nia nomor telemóvel ne'e tuir loos fó ba be instituisaun ne'ebé mak toma konta be investigasaun kriminál ne'e. Tau iha ne'ebá kuandu sira komunika malu ou promete buat ruma, kapta kedas. Iha rai seluk hanesan ne'e. Iha rai seluk. Ita seidauk iha, ida-ne'e mak problema. Se ida-ne'e mak mantein nafatin, la muda ida-ne'e. Ha'u fiar katak korrupsaun ne'e, ita haree de'it husi be liur de'it, mas iha laran ne'e, ne'e poténsia boot. Depois fó risku boot ba be nasaun nia vida. Doutór, iha hanoin balu, opiniaun balu, katak di'ak liu taka tiha de'it KAK. Tanba KAK ne'e durante ne'e simu de'it delegasaun kompeténsia husi Ministériu Públiku. Ita-nia komentáriu kona-ba ida-ne'e oinsá? Ba opiniaun ida. Lae, ha'u tuir ha'u-nia entendimentu, ha'u hanoin ita labele taka instituisaun ida-ne'e. Instituisaun ne'e liuhusi prosesu ida. Agora halo oinsá para atu aperfeiçoa. Aperfeiçoa signifika katak tenke haree ba be lejizlasaun ne'ebé mak la nesesáriu. Liuliu lei númeru 8/2009 ne'e, ha'u haree iha lakunas balu. Ida-ne'e mak tuir loos be lejizladór sira tenke hatene para atu be aperfeiçoa lei ida-ne'e. Porque Ministériu Públiku ne'e instituisaun ketak. Instituisaun ketak. Ministériu Públiku ne'e atu promove asaun penál. Ne'ebé ba krime ne'ebé mak komún. Mas ne'e la'ós ba krime ne'ebé espesifikadu, liuliu ba krime korrupsaun. Entaun, krime korrupsaun ne'e tenke iha instituisaun rasik ida para atu, além de kombate, mós além de halo prevensaun. Ministériu Públiku ne'e, ita hatene katak nia promove akuzasaun, promove asaun penál. Asaun penál. Mas la halo prevensaun. Nia falta ida-ne'e. Entaun, KAK ne'e iha prevensaun, no mós halo investigasaun kriminál no kombate korrupsaun. Só ke ha'u, tuir ha'u-nia entendimentu, di'ak liu aperfeiçoa lei ne'e, ne'e mak ohin ha'u dehan ne'e. Se bele, lei ne'e tenke la'ós ba investigadór KAK nian de'it. Mas se bele, nusá mak la tau, por ezemplu, sai Ministériu Públiku ne'ebé mak toma konta hotu. Ministériu Públiku ne'ebé mak nia espesialidade toma konta hotu kazu korrupsaun. Sin, ita hatene katak agora iha Ministériu Públiku mós sira fahe tiha ona buat ida be espesialidade. Tantu krime komún no krime ho nia natureza korrupsaun, ne'e. Ministériu Públiku ne'ebé mak toma konta korrupsaun. Sin, mas ne'e la, tuir ha'u-nia entendimentu ne'e la efetivu. Ha'u-nia hanoin, di'ak liu KAK mós iha, mezmu ke nia investigadór rasik, se bele nia mós iha nia própriu akuzadór rasik. Akuzadór. Ou Ministériu Públiku rasik. Ne'e di'ak liu. Ou se bele, Mas iha lei foun ne'e atribui ida-ne'e ka lae? Lei foun ida, MPSSI ne'e atribui kompeténsia ida-ne'e ka lae? Lei foun ida ne'ebé? Lei foun KAK ida foin Parlamentu aprova ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e la iha. Ne'e la iha. La iha. Só kompleta de'it buat balu de'it. Ne'ebé tuir ha'u-nia komprensaun, no ha'u-nia entendimentu di'ak liu ba lei númeru 8/2009 ne'e presiza hadi'a, hadi'a. Oke. Doutór, ita fila fali ba pergunta ida ne'e, kona-ba CNRT nia pozisaun iha Parlamentu Nasionál. Será que sira kontinua nafatin la marka prezensa iha plenária atu hili komisáriu foun ne'e? Tuir doutór nia haree ne'e, ne'e violasaun ruma ka lae? Ha'u ladún entende didi'ak kona-ba rejimentu, Rejimentu. Liuliu liga ba rejimentu. Ha'u ladún entende didi'ak kona-ba rejimentu Parlamentu Nasionál nian. Mas só ke tuir ha'u-nia koñesimentu, tuir loos, deputadu husi CNRT ne'e, CNRT. Tuir loos, ohin ha'u dehan tiha ona katak bele prenxe forum ne'e para halo eleisaun direta. Se karik be proposta ne'ebé maka Primeiru-Ministru aprezenta, mak se sira rejeita diretamente, hatudu kedas iha ne'ebá, se karik la pasa ou sumba karik, bele propoin fali naran seluk. Mas se ida-ne'e mak kontinua nafatin, será que ita atu mantein ho situasaun ida hanesan ne'e? I será que deputadu sira ne'ebé maka hanesan deputadu partidu, husi be, partidu Fretilin nian, husi nia aliadu sira hakarak prenxe forum hodi hili, ou hakarak suporta proposta ne'ebé mak PM apoiu hodi hili nia. Ha'u hanoin ida-ne'e lakon nia, ita bele dehan katak ne'e mós lakon nia lejitimidade. Tanba tenke prenxe forum para hodi vota. Tanba iha lei mós dehan katak tenke maioria absoluta ne'ebá, depois maka hili. Ne'e tuir ha'u-nia komprensaun. Mas tuir doutór nia entendimentu ne'e, solusaun ideál liu ne'e mak ida hanesan ne'ebé? Ha'u-nia hanoin, husi partidu CNRT, tuir loos, deputadu sira be husi CNRT ne'e, tuir loos, sira pelumenus prenxe forum, iha forum iha ne'ebá, depois iha plenáriu iha ne'ebá, mak foin liuhusi eleisaun. Tanba ita hatene katak iha lei ne'e mós ezije dehan katak tenke liuhusi eleisaun, depois votasaun. Se karik, ne'e mak ha'u dehan, se karik proposta be ne'ebé mak governu aprezenta ne'e karik la pasa karik, governu bele aprezenta fali naran seluk. Só ke ohin ha'u dehan tiha ona katak devia, lei ne'e dehan katak proposta husi governu. Proposta governu ne'e signifika la'ós ita atu aprezenta naran ida de'it. Tuir loos, governu bele aprezenta naran rua ka tolu, depois fó opsaun ba deputadu. Sin, fó opsaun ba deputadu sira para deputadu sira bele eskolla, ou bele liuhusi eleisaun. Sé maka votu maioria, nia mak eleitu sai hanesan komisáriu. Mas se imajina took se naran ida de'it, ha'u fiar katak CNRT mós sei Mai ho nia kompromisu polítiku, depois ho mantein ho nia be, nia pozisaun, ida-ne'e nunka mais atu hili komisáriu foun. Será que ida-ne'e situasaun ida hanesan ne'e ita tenke mantein nafatin to'o eleisaun parlamentár? Ha'u hanoin ida-ne'e ita sa halimar ho buat instituisaun Estadu nian. Será que tuir doutór nia haree ne'e tanba parese governu ta'uk atu aprezenta ema na'in-rua tanba deputadu husi bankada governu vota fali ema seluk. Será que hanesan ne'e ka oinsá doutór nia haree? Governu ta'uk atu aprezenta ema na'in-rua tanba ta'uk bankada governu, deputadu sira husi bankada governu bele vota fali mós ba iha ema seluk. Ne'e mak governu propoin kandidatu na'in ida. Ha'u hanoin buat ida be ita haree de'it be proposta husi governu rasik. Mós ita haree iha ona tendénsia polítika. Iha ona tendénsia polítika. Sá tan ba iha parlamentu, loos ka lae. Ita haree de'it figura ne'ebé mak governu propoin ne'e mós, sin, ita haree se nia background, sin, nia ema iha esperiénsia iha setór justisa. Só ke iha sorin seluk, atuál agora nia la'ós ezerse nia funsaun hanesan nu'udar prokuradór, mas nia sai hanesan asesór. Ita bele dehan asesór polítiku. Asesór polítiku. Mezmu iha lejizlasaun nian, mas nia gabinete primeiru-ministru, ida-ne'e maka dala ruma bankada opozisaun kestiona kona-ba imparsialidade ida-ne'e. Imparsialidade. Ne'e mak ha'u hanoin, nusá mak husi parte governu nian la propoin naran rua ka tolu hanesan ne'e ba iha parlamentu, para parlamentu bele haree depois halo eleisaun. Se parlamentu mós, se governu mantein nafatin nia pozisaun hodi propoin nafatin figura ida-ne'e, ha'u hanoin iha tempu besik ita seidauk bele iha komisáriu KAK foun. KAK foun. Ne'ebé ita husu ba be, liuliu ba deputadu sira, na'in deputadu sira para pelumenus iha seriedade, iha vontade para haree took, mais ou menus, halo nu'usá para ita hakarak funsionamentu be instituisaun Estadu ne'e la'o. La'ós be ita indika de'it ema ida ne'ebé mak mandatu hotu ona, depois hakarak asegura instituisaun Estadu ida-ne'e. Parese só iha Timor de'it mak hanesan ne'e. Será que doutór nota intensaun husi bankada CNRT ne'e atu dada to'o eleisaun foun ne'e mak bele nomeia fali komisáriu foun ne'e ka lae? Tuir lei ne'e, oinsá doutór nia haree? Bele, iha posibilidade. Ne'e mak ha'u-nia hanoin. Ohin ha'u dehan katak lei ida be kona-ba atu hili be komisáriu foun ne'e, komisáriu. Lei númeru 8/2009 ne'e. Ita haree de'it mós kona-ba atu halo hili komisáriu foun ne'e mós komplika tiha ona, loos ka lae. Komplika tiha ona nia prosesu ne'e. Ne'e sai hanesan esperiénsia ida ba deputadu sira. Será que presiza ka lae hadi'a be kona-ba mekanizmu no eleisaun, no nomeasaun ba be komisáriu foun ne'e pertinente ho agora situasaun ida agora hanesan ne'e ka lae. Tanba ema hotu-hotu hatene katak ne'e sai hanesan be interese polítiku maka agora maka'as iha ne'ebá. Interese polítiku. Polítiku. Balu dehan katak lae, ne'e ema figura ida ne'ebé mak ami aprezenta ne'e independente, imparsiál, mas ida seluk dehan lae, la imparsiál. Ida prosesu ne'e agora dada. Dada. Dada to'o agora. Ne'e mak ha'u-nia hanoin, presiza lei ida-ne'e halo revizaun. Revizaun. Nia mekanizmu ne'e mais simples. Simples signifika katak devia la presiza primeiru-ministru maka propoin naran sira-ne'e, loos ka lae. Ou bele karik sosiedade sivíl ka, ou entidade ne'ebé maka mais independente, bele propoin naran ba iha parlamentu, depois parlamentu mak be eskolla liuhusi eleisaun. Se ka, por ezemplu, hanesan governu maka propoin. Signifika governu propoin, governu mós interese. Terus kala, to'o ona nia tempu ida, nia mandatu to'o ona. Keta sira mós preokupa, epá, durante ha'u ezerse ha'u-nia be knaar hanesan nu'udar governante, i depois ha'u termina ha'u-nia be mandatu. Keta ha'u pratika aktu ruma ne'ebé mak liga ho korrupsaun. Depois, ida-ne'e. Sira hili sira-nia ema tuur iha ne'ebá, sira sei konfia katak sei, epá, ha'u-nia ema iha ne'ebá, dala ruma bele salva ha'u. Ita lakohi ida-ne'e. Di'ak liu. Ne'e mak ha'u sujere. Nusá mak la hili be ema sira ne'ebé mak ita bele dehan katak imparsiál, independente, por ezemplu, hanesan figura ne'ebé mai sosiedade sivíl sira-ne'e, ne'ebé mak la iha interese. Se la'ós sosiedade sivíl, ohin ha'u dehan ne'e, lei ne'e dehan katak elejibilidade ne'e, nusá mak la hili, por ezemplu, majistradu judisiál sira-ne'e, ne'ebé mak atuál, agora ezerse hela nia funsaun, ou majistradu Ministériu Públiku ne'ebé mak agora atuál ezerse nia funsaun, ou advogadu ne'ebé mak ita haree nia iha reputasaun di'ak, ou iha kapasidade di'ak, tuur iha ne'ebá. Oinsá doutór nia haree ne'e, será que lei kona-ba ita hili komisáriu foun ne'e, tanba tenke preenxe kórum ka lae? Merese ka lae ita bele muda lei? Ha'u hanoin lei ida-ne'e ne'e mai husi lejizladór sira. Lejizladór sira signifika katak deputadu sira. Deputadu sira ne'e povu mak hili, sira bá tuur iha parlamentu, sai hanesan lejizladór. Entaun, ha'u hanoin deputadu sira hatene lei ida-ne'e ne'e mai husi sira. Ita ema mak halo. Entaun, kuandu prosesu ida be eleisaun ba, eleisaun ka nomeasaun ba be komisáriu foun ne'e ita haree agora komplikadu tiha loos ka lae. Komplikadu tanba ha'u-nia hanoin, tanba interese mós, interese polítiku ne'e mós agora tama ba iha ne'ebá, kaer tan buat balu, sai komplikadu. Ne'ebé merese para atu halo revizaun ba lei ida-ne'e. Ne'e mak ha'u dehan, nia be prosedimentu ka andamentu be atu fihir figura ruma para atu tuur iha ne'ebá. Ne'e, nusá mak la simplifika? Ne'e mak ha'u dehan, la presiza, proposta ne'e mai husi governu. Proposta ne'e bele mai husi entidade ka ou sosiedade sivíl ne'ebé mak la iha interese. Se mai husi governu, ha'u fiar katak nia iha interese. Interese. Doutór, mais ou menus doutór nia haree durante ne'e, progresu servisu komisáriu sesante ne'e oinsá ne'ebé, durante lidera KAK, durante mandatu tinan haat? Sin, ita haree katak nia halo tiha servisu lubuk ida, liuliu liga ba prevensaun no kombate korrupsaun. Ita haree katak iha fulan hirak liubá mós, tantu liuhusi média, fokus sai kona-ba ema ne'ebé mak iha kargu públiku, liuliu hanesan eis-ministru ka ou ministru balu ne'ebé mak kargu, ne'e di'ak tanba ita hatene katak prátika, aktu korrupsaun ne'e só iha ema ne'ebé mak iha kapasidade, iha podér públiku, iha podér públiku, no mós iha kapasidade, hanesan iha kargu mak bele pratika aktu sira hanesan ne'e. Povu baibain, imposivel. Entaun, ita hakarak para komisáriu foun mai ne'e bele halo servisu liután ida-ne'e. Katak kuandu halo atuasaun ruma ba korrupsaun, liuliu ba be sira ne'ebé mak asume kargu públiku sira-ne'e, tantu hanesan ministru ka, ou sé de'it, se deskonfia prátika krime korrupsaun ruma, labele dúvida ba kór ka ou saida de'it, se sente katak sira pratika duni aktu ida-ne'e, lei fó dalan, ou fó fatin ba sira katak sira atua diretamente. Por ezemplu, halo apreensaun ba objetu ne'ebé mak liga ba korrupsaun sira-ne'e, ou bele husu ba tribunál, liuhusi Ministériu Públiku, kona-ba mandadu detensaun ruma ka saida. Ida-ne'e mak ita hakarak, ne'e kan? La'ós sira KAK ne'e atu ezerse funsaun para atu kaer de'it ema boot de'it. Mas pelumenus, kuandu sira-nia atuasaun ida-ne'e, kuandu halo hanesan ne'e, bele liuhusi média, bele hatudu ba públiku katak ita preokupa ho buat sira hanesan ne'e. Ne'ebé kuandu ema pratika buat ruma ne'e tenke kuidadu. Doutór ninia mensajen ikus de'it ba ita-nia reprezentante povu sira Parlamentu Nasionál, liuliu atu nune'e bele konsensu ruma para hili lalais komisáriu foun ba Komisaun Anti-Korrupsaun. Ha'u-nia hanoin, ha'u sujere ba na'in deputadu sira, se bele karik, aselera eleisaun ba komisáriu KAK foun para labele instituisaun Estadu ida-ne'e ne'e sein nia lideransa. Sin. Ita espera katak, ita espera no fó fiar ba na'in deputadu sira, se bele, iha tempu besik, bele halo konsensu ida para deside ona sé mak sai komisáriu foun. Ida-ne'e mak ita-nia espetativa no ita-nia hakarak. Di'ak, maluk haree-na'in sira, to'o ba ne'e de'it ita-nia entrevista eskluziva ho bainaka espesiál. Hamutuk ho ha'u, Jeremias Soares, ho ekipa produsaun, la haluha hato'o agradese wa'in ba maluk haree-na'in sira. Keta haluha akompaña nafatin programa Bainaka Espesiál iha edisaun tuirmai. Adeus. Obrigadu, doutór, ba prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post.